Туох диэххэ өтө көрүү, анааран көрүү дьиҥ иһигэр киирдэххэ туох буола. Анал идэлээх айылҕаттан айдарыылаах дьоннор аналлара буоллаҕа дии. Холобур, сахаларга ойууттар, удаҕаттар, сир түннүктэрэ, сээркээн сэһэнньиттэр, өссө кинилэр араалар сылыктыыр дьон, дьылдьыттар диэн курдук араас идэлээх, хайысхалаах үрдээх биһиэхэ эмиэ былыр балайда сайдыбыт эбэтэр онно биһи өбүгэлэрбит үлэлэспит эйгэлэрэ буолар инникини өтөн көрүү ол иһин холобур инникинин тымтыктанан көрбүт суох диэн курдук сүрдээх үчүгэй өс хоһооннор бааллар оноттон кырдьык инникини сахалартан хабыс хараҥаҕа балаҕаннарын иһин тымтыгынан сырдатан олорор дьон буоллаҕа дии ол иһин инникини тымтыктанар диэн эбиэ оннук суолталаах диэн сүрдээх поэтичнайдык образтаан бу тэҥнээбиттэр. Онуттан бу иккис өттүнэн буолартан саха литературата эмиэ өтө көрүүттэн саҕаламмыта диэххэ сөп. Ол курдук оттон Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ, саха интеллигенциятыгар сурук диэн үлэлэринэн Алампа ытык хайалар кэпсэтиилэрэ, ытык хайалар дьылҕалара диэн хоһоон, хоһооно, Ойуунускай сүүс сыллаах былаана, бу Ойуунускай Кыһыл ойууна ити барыта өтө көрүү эйгэтин кытта сыһыаннаах улахан айымньылар буолаллар. Онуттан бу кинилэр тоҕо маннык туохтан тэптэрэн эбэтэр туох санааттан бу өтө көрөргө холоннулар уонна кинилэр өтө көрүүлэрэ көрүүлэрэ дьон норуот сүрэҕин урук даҕаны билигин даҕаны тоҕо таарыйарый уонна кинилэр этиилэрэ төһө туолла диэн ыйытыы вопрос саха интеллигенциятыгар, саха суруйааччыларыгар, саха элитатыгар осынан күүскэ өрүү дөрүн-дөрүн оргуйан кэлэн кэлэр, турар, салҕанар, онуттан арааһа этэҥҥэ буоллаҕына сүүс таһылынан ол ыйытыы толкуй биир тиийэн диэн саныыбын. Онуттан не көрдөхөттөн бу хайа баҕарар омук суруйааччылара өтө көрөр дьоҕурдаахтар эбит. Ол кинилэргэ оттон сорох киһи кырдьык бэйэтэ ойуун удаҕан курдук майгылаах, оннук онно хабааттар буоллаҕына сорохтор этиттэрии курдук кэлэр эбит, сорохтор буоллаҕына бу бэйэлэрэ да билбэттэринэн ол ол суруйан хаалларбыттарын кэлин дьон булан ылаллар эбит. Онуттан саха да суруйааччыларыгар Вот ити эппит классиктарбыттан саҕалаан итигэ чугас, ол аата бу саха отон бу хуруйааччы диэн сахалыы өйдөбүлүнэн олоҥхоһукка, ойууҥҥа, сээркээн сэһэнньиттэргэ, сир түннүктэригэр чугас идэ буолар. Онуттан онон баҕар билигин санаан толкуйдаан көрбүтүм сүүс сылынан туолан хаалыан даҕаны сөп буолуо диэн эрэнэ итэҕэйэ саныахха сөп. Мин санаабартан тылга сүүс сылынан биһиэхэ да билигиҥҥи турар сүрүн вопрос термин. Киирии тыллар, ол аата аан дойдуга баар туттуллар аныгы сайдыыны кэрэһэлиир тыллар мин көрүүбэр оттон холобур бу сүрдээх элбэх тыл киирэн биһи тылбытыгар биир өттүнэн сыыһырдар, иккис өттүнэн байытар. Оттон мин санаабар сүүс сылынан ити хайысха быһаарыллан холобур бу терминнэргэ холобур бу тылы буортулаабат, тыл тутулун алдьаппат гына син биир үлэ-хамнас оҥоһуллуоҕа. Холобур, ол сир үрдүнэн вопрос турар. Холобур, нууччалар эмиэ этэллэр, биһиэхэ эмиэ киирии терминнэр биһи тылбытын сыһырдан эрэллэр диэн. Ол аата иһин биир аан дойду бары тыл үөрэхтээхтэрэ, гуманитарийдара ити вопроска хайысханы булуохтара. Тоҕо уопсай концепция ньыма үөскүөҕэ диэн саныыбын. Оннуттан аныгы технологиялар сайданнар тылбаас боппуруоһа быһаарыллыаҕа. Ол курдуктан компьютер нөҥүө дьыала-куолу күннээҕи олох тыллара тылбаастаныахтара. Оттон уус-уран айымньыга биллэн турар мин санаабар киһи эт өйүнэн эрэ тылбаастыыр үлэтэ. Онуттан иһин биир арый судургу тутуу барыаҕа диэн саныыбын. Уонна оттон көрдөххө оттон мин санаабар арый технологиялар сайданнар киһи өйүн иһигэр холобур ити телепортация гин курдук ньымаларынан кэпсэтии, алтыһыы, тыл сайдыыта эмиэ, тыл, литература сайдыыта эмиэ ол эйгэлэринэн эмиэ барыа диэн саныыбын. Мин санаабар, кур бэйэбит кубулуйбаппыт буолуо диэн саныыбын. Ол курдугуттан холобур Евтушенко в России поэт больше, чем поэт диирин курдук сахаларга эмиэ суруйааччы диэн суруйааччы, духовнай учуутал, духовнай сирдьит быһыытынан норуокка иһин биир сыаналаныаҕа. Оннуттан кинилэр айар нэһилиэстибэлэрэ уонна общественнай үлэлэрэ ол хайысханан, ол кэккэнэн, ол таһымынан сыаналанар буолуоҕа диэн саныыбын. Мин көрүүбэр билигин тон олоҥхо иккис уон сылыгар барда. Бу олоҥхо государственнай таһымҥа тахсан государственнай культура политикатын сорҕото буолбута. Онуттан бу ол мин көрүүбэр бу олоҥхо үчүгэйдик сөптөөхтүк сайыннаҕына саха олоҕор культуратыгар ураты миэстэни ылыаҕа. Онуттан бу олоҥхо эйгэтэ диэн сүрдээх өссө кэҥиэҕэ диэн көрөбүн. Холобур, олоҥхоҕо аналлаах телеканаллар, радиоканаллар, баҕар олор суох буоллахтарына YouTube каналлар баар буолуохтара. Онуттан бу хас биирдии дьон бу олоҥхоҕо сыһыана сүрдээх киэҥ буолуо. Холобур, бу суоппардар, уустар, учууталлар, быраастар өттүлэриттэн эмиэ олоҥхоҕо уопсай туспа кинилэргэ сөп түбэһэр олоҥхо хайысхалара баар буолуохтара диэн саныыбын. Оннуттан бу олоҥхо холобур араас аныгы ньымаларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка тиэрдиллэр уонна ордук чугас буолуоҕа. Оннуттан биллэн турар бэйэтин түҥ былыргы үгэһин уонна бу сабыылаах туох хааччахтаах бэйэтин ураты хайыс тугун диэххэ сөбүй быһыытын таһаатын сытын сымарын син биир сүтэрбэккэ дьаһыдьар өрүт эмиэ баар буолуоҕа уонна ол бу олоҥхону кэҥэтэр эйгэ уонна ол олоҥхону консервативнайдык сайыннарар эйгэлэр иккардыларыгар мин тон сиэрдээх конкуренция баар буолуоҕа диэн көрөбүн. Оннуттан холобур олоҥхо билиҥҥи биһи өйдөбүлбүтүнэн эттэххэ комикс быһыытынан, аниме, аниме быһыытынан, холобур рок, рок, рэп курдук хайысхалар, саҥа хайысхаларга, субкультура хайысхаларыгар киирэн эмиэ сайдыаҕа. Оннуттан өссө биир уратта кини кинини анимация көмөтүнэн сүрдээх улахан метрдаах анимация киинэлэрэ уһуллуохтара олоҥхонон оннуттан олоҥхо өҥө дьүһүнэ күүһэ-уоҕа кэрэтэ улуута өссө ырылхайдык ити билиҥҥи 4D 3D диэн курдук өйдөбүллэргэ тиийэ тарханан үөрэтиллэн ол хайысхаҕа киирэн аан дойду кырдьык барыта билинэр хайысхатыгар кубулуйуо диэн эрэнэбин. Бу олоҥхо диэн мин көрүүбэр саха өйүн-санаатын, культуратын, духуобунаһын, этнографиятын, историятын барытын илдьэ сылдьар матрица диэн көрөбүн. Онуттан ол матрицаны биһи төһө дириҥник хасыһан үөрэтэбит даҕаны оччонон норуот быһыытынан тыыннаах хааларбыт, көмүскэллээх буоларбыт, сайдарбыт барыта ону кытта ситимнээх диэн көрөбүн.